He aha ia ngā pakanga nui? O ko te hakapono. Have it analysed under a Pākehā lens. Te riri, ki a au anō. I whakapono mā te kiri anake o te tangata ka mōhio, ana, he Māori tēnei, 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 tēnei. Ā, tuia i runga, tuia i raro, tuia i roto, tuia i waho, ka rongo te pō, ka rongo te ao. He aha te tuka, te tikanga o tērā kōrero? He kōrero tuku iho tērā, e roto i a mātou, roto pea i ngā iwi katoa o te motu. Engari ko tērā kōrero e hakamārama ana i te honohononga o ngā tai o te rangi, ngā tai o te whenua me ngā tai o te moana. Nā, ko te hononga ki te tangata ko ngā tai o te tangata. Nē, tērā tētahi wāhi he horekau e hakaponongia ana e tērā taha, nē. Engari he tai anō kei roto i a tātou. Te nuinga o te tinana o te tangata, he wai. Nā, te kōrero tērā o te honohononga o ngā wai o te rangi, ngā tai o te rangi, tai o te whenua, ngā tai o te moana. Nē. Nā, ko te pō me te ao i roto i a mātou, tērā te hakamārama o te, te pō ko te taha wahine tērā, nē. Nā, ko te ao, ko te rerenga tāne te kōrero. Nā, ko tērā. Nā, i roto i ngā mahi ako, kia mōhio ai koe ki te taiao, ina ako, ina akongia wērā mea ki ngā kōhungahunga, ki wā tātou tamariki, kia mōhio ai rātou, ina mahi rātou i roto i, ahakoa kei tēhea wāhi o te, o te taiao, me noho taurite te taha wahine me te taha tāne, nē. I roto i ngā mahi katoa. Āe, i roto i ngā mahi. E ōrua ana te haere o te taha tāne me te taha wahine. I ahu mai wēnei mātauranga kōkōrangi, maramataka Māori, taiao i hea? Nā wai koe i whakapakeke, i whāngai ki wēnei kōrero? Oh, mō mātou o roto o Hokianga, i te taenga mai o Nukutawhiti rāua ko Ruanui, i runga i a Ngātokimatawhaorua me Te Māmari, i hakatūria e rāua ētahi he whare wānanga, e hia nei ngā momo o taua whare wānanga. Taku hakapae ko te wānanga tuku iho ēnei momo kōrero ko te whatu pungapunga. Nā, he wānanga tērā i I poua e rātou ki roto, rāua ki roto Hokianga, ā, mō ngā kōrero tawhito i akona mai nei ki ngā tohunga karakia, ngā tohunga tirotiro taiao, ērā momo mea katoa, nā, kia kaua e ngaro. Nā, i tukuna mai i roto i te ā-waha nei, nē, kia mau ā roto i te hinengaro i te tuatahi, ā, ka hangā e rātou ngā pūrākau, ngā pakiwaitara, wērā momo kōrero kia, kia kaua e ngaro ngā mātauranga i mauria mai e rātou i runga i ngā waka rā, nē. Ko te puna ki te ao mārama, nē, te, te pūmotomoto, te, tētahi atu ingoa mō Hokianga. Kōrero mai mō tō pakeketanga, me ngā kōrero i rongo ai koe, ā, ngā wānanga i haere ai koe i te taha i tō, tō matua. Ā, i tūpono noa au ki roto i te wērā momo wānanga nā te mea ko au te kaitaraiwa i a ia, te te mea i ngā pō e āhua kāpō ana, nā, ka waiho mai māku hei, hei hari i a ia ki ngā, ngā whare o ngā kaumātua me ngā kuia o roto o Tāmaki nei. Ā, nā te mea nā rātou te inoi kia akona ngā, ngā kōrero tuku iho roto o te whare wānanga i ahu mai i a, i a Te Penetana mā, ā, i a Huru Tītore, a Mohi Waitaima, koirā ngā tohunga o taua wā i akona ki a rātou i roto i te pō. Nā, ko tērā te mea i akona mai nei ki a mātou i roto i te pō, kia kaua e tuhituhi, engari kia mau ki roto i te hinengaro. E ai ki te reo Pākehā ko ngā blackouts. Āe, nā rā, he kōrero taunui tērā, nē. Nā te mea i te wā i whakamanahia e rātou te tohunga Suppression Act, nē, tōna tikanga kua mukua kētia aua momo ako, nē, engari te pai o wā mātou, wā mātou tūpuna horekau he taringa, nē, ki hei whakarongo, ka whakanohingia e rātou ērā, ērā wānanga, ka nekenekehia e rātou ngā wānanga, kei au ngā, ngā tuhinga miniti o aua wānanga, he, E te wānanga tawhito rawa atu e i tuhia e rātou i, i roto o Wai o te Marama. E, ko te tau e, i roto i ngā tuhinga nei, ko te 10 o Oketopa 1815. Mm. E, ka mai i reira ki āianei i tuhingia. Ngā, ngā akoranga nei i roto i te reo. E hia tau tō pakeke ka haere ā-tinana atu koe ki tētahi wānanga, ana whakamāramahia mai te momo o ēnei wānanga? 18 ōku tau, katahi anō ka puta mai te, te kura i Kaikohekohe, ka heke mai ki Tāmaki noho ai, nā, ka haere au te taraiwa haere among the pā, 19 pea, āe. Nā, ka haere atu, ka nohonoho, ka pouri te rā, ka tō te rā, ka pouri, nā, ka tineia ngā raiti, nā, ka tīmata te wānanga. E, wētahi tāima i a mātou e ako ana i wētahi o ngā karakia roa nei, e, e, ako tonu ana ka rongo koe ngā manu e tiu ana i te ata, pērā kē te roa o te noho. Ka mutu, mutu mai ana te wānanga, ka haere ki te mahi. Mm. Horekau he moe. Tērā te āhua, tērā, wērā wānanga. He aha te āhua o ngā karakia i, i ako ai koutou i te mea, oh. tēnei mea te ako kore pepa, kore kupu, he, he, he āhuatanga ako rerekē tērā? Āe, he, ka, he, he maha ngā momo karakia i akona mai nei ki a mātou ko ngā, te, ngā mea roroa nei, ko ngā karakia hiki tapu nei, he tino roa wērā, ngā karakia whakawātea, ngā takutaku, ētahi o ngā takutaku, ērā momo karakia, ngā karakia kia pai ai tō ara, te ara kei mua i a koe i roto i tō hīkoitanga ki roto i te kore, ngā wāhi horekau e taea te kitea, ērā momo karakia he roa. Engari ka tīmata mai i tētahi tangata, he ia raina, he rārangi, tīmata mai ka huri haere tērā raina kia mau e te katoa, katahi anō ka āpitihia atu anō ētahi kōrero. Koirā te rautaki i titia ai ki te hinengaro. Āe, āe. He momo tohu tērā o te tino rangatiratanga, te whakahaere tonu i wērā wānanga ahakoa te mōhio kāore i tino whakaaea e te Pākehā, e wai ake rānei? E, he mea pai ki a au tēnā. Ta te mea, e, wētahi o a tātou nei tamariki he horekau e tino pai ana ki te tuhituhi, nē. E, engari nā, ākona e koe hei hopu i ngā kōrero o te hinengaro, ka whakahokia mai, mā rātou anō e whakaraupeka i taua kōrero, ka whakahokia mai i tō rātou nei tirohanga, nā, he tupuranga tērā o te āhua o te mātauranga, nē. Ā, tērā tētahi e, e, nā te ao Pākehā kē tērā tohu, ture rānei, me mōhio e tātou ki te tuhituhi. Nē, e, ki a au nei i roto i te taiao, kāhore he tuhinga o te taiao. Nē, he mea titiro, he whakarongo, he, he aha te hā o te, o te taiao kei, kei mua i a koe, kia rongo ai koe i te hā, kia kite koe i te, te muramura mai o ngā, ngā rākau, te hanahana mai o te whenua, te tere o ngā ika, ērā momo mea. Nā, he momo literacy tērā, nē? tō kitenga i te taiao. He nui ake tēnā ki te tuhituhi, nē, engari kia puta ki waho, āta tirotiro, āta whakarongo ki ngā hau. Nā, ina kōrero tāu ki te hau, ka pātai atu e koe ki ngā Pākehā mōhio nei, e hia nei wā rātou nei PHD, ka pātaihia atu e ki a rātou, e hia nei ngā ingoa o ō koutou nei hau. Nā roto i te ao Māori, he tata ki te 800 ngā ingoa i mōhio nei e wā tātou nei tūpuna. Nē? Ka whakauru atu ki roto i ngā whānau, ngā momo whānau, nā tētahi o ngā whānau ko ngā hau māngere, nē? Nā tērā te ingoa o Māngere i te tonga. Nā, ngā hau māngere, ko tērā whānau, koirā ngā hau e kore taea te whakaneke i te waka. Ka whakaurua e rātou ki roto i te whānau o ngā haumāngere, nā, noho mai ana ki reira. Nā, ērā, pērā te āhua o ā tātou nei tūpuna. E hia nei ngā momo hau, e, ā, wētahi o ngā hau ka, ka pū ētahi o ngā hau rā, ka kite koe ka oioi i te rau o te kākaho, nē. Nā, engari kore taea wērā hau te whakaneke korikori rānei i te tōtara, i te pūriri. Nā, tērā te āhua nei, nā te mea he matangaro tēnā mea te hau. Kore taea koe te kite, he matangaro. Aua atu i te 20 tau koe e mahi ana i te reo tātaki, i te ao pouaka whakaata, reo irirangi anō hoki, kātahi koe ka hoki mai anō ki wēnei mahi. He aha koe i tahuri ai ki te whakarauora anō i tēnei mea i te maramataka Māori? I tohe māua ko tētahi tangata mōhio. Me pēnei nā, e taunu ana ia i ngā, ngā mātauranga, e, ngā, well, ehara i te rawa mōhio mehemea he, he kupu tika tērā te mātauranga, engari ngā kōrero tuku iho mm. e, o tātou mātua. Ka me, me ngā tau ki a ia, e, te, he pu, pohutukawa e tupu mai ana ki waho o tō whare. Ne? Ka me tau ki a ia, hakamahia au ngā kōrero tuku iho a o tātou nei mātua tūpuna, Ka mea atu au ki a koe, a hea ka puāwai mai? Nā, ka meinga atu i taua tau, ko te tuawaru o, o Tīhema, te hauru o te rima karaka i te ata. Mm. Nā, māu e hakamahi ahakoa o tēhea whare wānanga o te ao, e tikina ai e koe ōu whakamārama, tohua mai e koe te rā e puāwai tērā ngākau. Nā, ka haere ia. Ka tae mai ki te taua rā, taua ata, ā, ka hakaarangi e ia tana hoa wahine, nāna i whāki mai, e kī hei te koroke i hiahia te kōrero mai ki au, ka mea mai ki au, e, puawai mai ana ngā rā, me pēhea rātou i mōhio, nē? Nā, oti atu ki reira tērā, tērā āhuatanga. Ko tērā, te māramatanga o tērā, ko te whetū, he whetū, nē, ko Rehua, tētahi o ngā tohu o te tauhou mō, mō Tainui. Ko Rerehū pea te ingoa mō rātou i tērā tau. Nā, ka kau a Rehua, ka ara mai i te taha whitianga mai o te rā, ka puāwai te, te taumata tiketike o te matiti muramura, ko te pūhutukawa te tohu. Ina mōhio koe a hea ka ara mai, mōhio koe kei hea. Nā, i mōhio ana i a tau, e mōhio ana a hea ka puāwai mai ngā rākau rā. Hei ka tekateka noa, he mai tērā wā, hau e mara, he nui ngā mātauranga. Ka hoki anō ki ngā, ngā kōrero o te whare wānanga hei rapu haere i ngā mea, hei ako i ngā, ngā whānau, ngā wānanga, ngā kura. Nā, tērā te tīmatanga, nā te tohe ki te koroke mōhio nei. Ana, ā, rite tonu tō tuku kura mahora, mahora i wēnei kōrero ki ngā kura, ā, ki ngā wānanga, ki ngā iwi e ara mai ana. Ā, he aha ia ngā pakanga nui kei mua i a koe mō tēnei momo āhuatanga? E, te pakanga nui o ngā pakanga katoa ko te hakapono. Mm. E, ko te ngā kura e, rawe wā rātou nei mahi. Ngā marae wā tātou whanau, uh, whānau, tokomaha rātou e tahuri mai ana ki rapu ne, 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 te whai ēnei mātauranga a kōrero tuku iho. Kai te whakaae te motu ki wēnei Kōrero ki te maramataka Māori ināianei? E, aua. Engari moe ana au, i tū mai ko au, ko Rangi Mātāmua me Hoturoa ki tētahi hui nui i Tāmaki nei. E 500 pea ngā tūru, e kapi katoa te wā e tūtū mai ana i waho. I a au e haere atu ana ki ngā kura i āianei, ki ngā marae ki te kōrero, kī ana ngā whare. Nō reira, āe, Me taku kite i wētahi o ngā kura kua huri katoa wā rātou nei mahi hei whai i ngā tohutohu, ngā aratakinga rā, o te ngā nekenekehanga o ngā hihiri. Ko tētahi o rautaki, ko te whakarere i te maramataka Pākehā, te Gregorian calendar e mōhiotia ana, kia whakapono ki wēnei mātauranga kōrero a ngā tūpuna. Kei te tahuri atu ngā whakaaro? Ā, he, he raru nui kei reira. Ā, te take, ā, ina tīkina atu e te kōrero a Rangi Mātāmua, e, whakamahia te kupu rā a Poutūterangi, nē, mō te wā o te Maehe. Nā, ko Poutūterangi he whetū tērā. Wētahi tāima e, e ara mai ana i te Pēpuere, nē, nā kei reira kē te, Ka, ka kotiti kē, ā, ina whakamahia e koe te poutūterangi mō te Maehe, nā te mea hore kau e, e hāngai ana ki te, ā, wā taka a te Pākehā, nē. Engari he maramataka kē te tohu. Kei roto hoki wēnei kōrero ko te taha pūtaiao i mōhio ai ō tāua mātua tūpuna. Ana, koinei ētahi o ngā kōrero, ā, e whakaakongia ana ki ō kura i, i Hokianga, nē? Ā, me wētahi atu o ngā wāhi o roto o Ngāti Kutapatu, Keha, Ngāti Wai, ngā tahataha moana. Āe, nā, pēnei ana te, tētahi o ngā, ngā kōrero a wā tātou nei mātua tūpuna i ō rātou nei wā mō te taha ki te ika o te takeke, nē. Ka mea mai rātou ka tuku ngā takeke i wā rātou hēki ki te pupuhuka o te tairea, ngā tai pariato o te ōturu o te muramura. Nā, mehemea koe e mōhio ana ki te maramataka, mōhio ana koe kei hea tērā wā, engari te kaha, to tātou kaha tawhiti o te neke ki ngā wātaka a te Pākehā, ko kore te nuinga o tātou e mōhio kei hea tērā wā o te tau. Ēnei, ā, ka haere atu mātou i roto o Parorerahi, e, i, i taua rā tonu i tohua nei e ngā tūpuna, e mara, ā, tīmata mai ana i te taiwhanake, nā mua, ā, hāwhe hāora pea i mua atu i te paringa o te tai, ka kite mātou i ngā pupuhuka tau mai ana ki uta. Ka tirotirohia ngā pupuhuka, nē, kī ana i te hēki. Ka kōrero hoki ngā tūpuna, nē, ngā tai pariata o te ōtu, o te muramura. Tērā te mea i kite nā, kua whai mātou i āianei, mōhio tātou i ngā nekenekehanga o tērā mea o te takeke. Tētahi o ngā mea katahi ana ka kitea e mātou ko te, mō te taha ki te kanae. Nā te kōrero a tātou nei tūpuna, ka taka ngā pua o te wānanga, ā, te, o te mānawa, ka taka ngā pua o te mānawa, ka korowhiti te kanae, nē. Nā, he tohu tērā hei tā rātou, kua tuku rātou i wā rātou hēki, katahi anō ka korowhiti. Nā, ka kite e mātou tērā, kei roto kei ngā mānawa, ngā hēki nei, e heipū mai ana i roto i ngā pupuhuka. Nā, ko te kōrero a te pūtaiao Pākehā, kei te moana kē te wāhi e tuku ana rātou i wā rātou nei hē, nā, ko wai tāku e hakapono ai? Nē? A tūpuna i noho tahi ai me te kanae mō te 1,000 tau, nā, ko tauiwi rā ka tahi anō ka tau mai. Nā, nā, e hoki ana mātou, tari ana e mātou ngā whānau e noho ana te taha moana ki hakapono i ngā kōrero tuku iho a ō rātou nei tūpuna. I tēnei wā ko tētahi rautaki kei mua i a koe ko te tuitui i te maramataka Māori ki roto i te rautaki mate hinengaro o te motu. He aha te pānga o te maramataka Māori ki te mate hinengaro ki ngā tatauranga whakamomori e tiketike nei tāua te Māori? Ū, e, e, he kōrero nui tēnā. Nā te mea ina huri tāua ki tērā, tērā momo tirohanga, me mōhio e te tangata e ngā kōrero mō te matahuna me te matangaro. Nā, koirā te āhua o, i mōhio ai wā tātou nei, ō tātou tūpuna, me pēhea te tirotiro nei ki tāu e kore kite. Nē? Nā tētahi o ngā tohu rā, ina hoki tāua ki te kōrero rā mō te, mō te matangaro, mō te hau, nē, ngā tamariki a Tāwhirimātea. Ā, rāua ko Tāwhirirangi, nē, mōhio koe te teina a Tāwhiri, Tāwhirirangi koe te kaitiaki i ngā hau o runga. E, I kawea ai te kuaka. Āe, āe, te kuaka, nā, te, te ngā hau o runga, te jet stream, nē, ka mea mai tētahi professor i te whare wānanga, he, me pēhea ō tūpuna i mōhio he jet stream kei konei, ho, ho, wā rātou nei taputapu hei, te, hei, hei tohutohu i tērā mahi, āe, i a rātou tētahi taputapu, he, ko kuaka te ingoa. Kia ora, kia ora. Nā, ka teka, teka noa. Nā, tērā mea te matangaro, e pēnei ana tētahi kōrero, kāhore he aha i hangātia, i ahu noa mai rānei kia noho wehe i tēnei ao, nē. Ahakoa matangaro ka mōhiotia te mauri. Nā te matangaro e kōrerohia ake nei, ā, a Tāwhirimātea ko ngā hau ka mōhiotia e koe te mauri o tērā mea te hau nā runga i tana pā mai ki tētahi mea, nē. Kore koe e kite i te hau, engari ka kite koe i ngā kākaho o te, te repo e oioi mai ana, nā mōhio koe, oh, he, he, he hau, he hau ruhi, hau ngenge, he hau māngere rānei tēnei. Ka kite koe i ngā tōtara e tō ana, nā, ka, oh, he nui tērā hau, nē. Nā, mā te āhua kē o tana pātanga mai ki ēnei momo mea, ka mōhio koe, ā, nā, kua tae mai tērā momo hau. He momo hau kua kitekite katoa tātou. Ko te hau tērā ka taiāwhia mai i wawai, ka hikihiki ngā rau, ngā puehu rānei. Nā, ko tērā, te ingoa o tērā hau ko te haututū. Nā, ka mahingia ana e tātou ēnei rā mō ngā tamariki tutū nei. Engari tērā te āhua o te haututū, nē. Ka mutu te haututū, ka haere ki te wāhi e nohongia ana e te tangata. Nē, ka kitea koe i reira. Nā, e kore taea koe te kite, engari ko. Kite koe tōna nei āhua, nē. Nā, he pērā me te, ko te tiketiketanga o tērā mea o te hau. Ko te, te mūmūhau, tērā te āwhā runga i te whenua, te mūmūhau me te āwhā tai. Ēnā, ka hū mai ngā hau i te moana, he āwhā tai tērā, nē. Ka haere mai, ka Pai, pei mai ki tuawhenua, ka pākarukaruhia, nē, a wehewehea katoa tērā hau ki roto i ngā mano tini hau o ngā pukepuke, ā, o ngā rākau, ā, nō te wā i ngā, ngā hau pūkeri ka pā ki ngā parenga i te moana, ka pūkerikeri, nē. Ērā momo hau, mai i te hau a te āwhātai, i kite ai ngā tūpuna, ngā momo hau, whānau o ngā hau, nā runga i te wāhi e wāwāhihia ana nei e Papatūānuku ngā maunga, ngā parenga, ngā rākau, ērā momo mea. Nō reira e mārama ai te tangata ki te taha matangaro, ā, ki te taha hinengaro, mate hinengaro, Āe. me mōhio pū ki wēnei kōrero. Ā, me mōhio pū me pēhea te tiro i te tohu, nē. O tērā kore taea e koe te kite. Nā, e kōrerohia ake nei ngā koroke mōhio nei ko te mauri o te wai. Ka noho mai a ka menemene, nā te mea. E kōrero ana rātou ki tētahi mea kore taea rātou te kite. Mm. Nē, me pēhea koe hakamārama i tētahi mea kore koe e kite. Kia ora. Nē, ko te tohu o tēnā mea o te oranga o te mauri o te wai, ko te kai. Nē, mehemea kī ana e te ika, kī ana e te tuna, wātakirihi ērā momo mea katoa, e ora ana te mauri o te wai, te tohu. Tā tētahi anō ngā tohu ko ngā manu, nē. Tētahi o ngā, tētahi manu e mōhio ana ki te tirotiro i te kounga o te wai, ko te kōtare. Nā, i haere atu mātou ki tētahi wānanga e hiahia tētahi rōpū te haere te toutou i te wai i Ōtara. Ka tae āhua reiti atu au, ka pātai mai tētahi koroke krewa nei, he, he mea. Ko tēnā, he, he mātauranga Māori anō mō te, mō te, te tira, he aha tā rātou nei, uh, water quality testing mm. i tā rātou. Me te wā e ai, taria ngā tamariki ki waho. Ka taria mai e au ngā tamariki ki te kāpaka, e hei aha te haere atu ki te wai, haere, ki, haere mai ki waho. Pātai atu ki ngā tamariki tēnā, hei aha tā koutou e rongo nei? Kāore he aha, ka me te aha, te take, e kore take o tēnā wai, nē rā, hoki anō tātou ki roto. Mm. Nā, ora, ko taihoa, taihoa tamariki. Tōna tikanga, he aha kē tā tātou, ko te rongo mehemea e ora ana tērā wai. Nā, ka kore atu ki a rātou ko te kōtare. I tēnei wā o te tau e whakatupu ana ia i wana pīpī. Nā, horekau he au e mōhio ana ki tētahi māmā Nē, whāia rānei ka hakatupu tamariki, horekau nei he kai, nē. Mm, koia. Te kore koe rongo ki tērā manu, he kore take tērā wai. Hore, horekau mātou i haere ki te toutou i te wai, engari hakarongo ki te taiao. Kia ora. Arā atu kei tohutohu mai. Ina rongo koe e rua ngā kōtare, hō, nui te pai te, ina mehemea manotini ngā kōtare, ū, ka tino ora tērā wai. Ora rawa atu ai te wai. Tērā te tohu. E, ko, ko ngā manu kē. Kei, kei te tirohia tērā momo tohu e te hunga whakapakari, whakamauri ora anō i ngā wai o te, o te motu nei, e tāmate haere nei? Āe, we, mō ngā mea e noho ana i te tuawhenua, nē. Engari mō te moana, ko te kāruhiruhi kē te manu, hei, hei tohu i te oranga o te kounga o te wai, o te, o te kurutai, e, te tuku tai, te, te kurutai i ngā wāhi e papaoro ai te waitote me te wai māori, nā, ko te kāruhiruhi tērā, hei tohu i tērā. Ina kore kite koe i te kāruhiruhi, e kore take tērā wai. He aha tēnei mea te maramataka Māori? He, e rua ngā wāhanga i te, e te wāhanga o te tirotiro whetū, nē. Tētahi o ngā, ngā mātauranga, ngā mōhiotanga mō te whakatere waka, nē. Engari kia tau mai te waka ki uta, ka kore aua tohutohu e mahi, nā te mea ka taea te mahi i runga i a koe e hakatere ana i runga i te moana. Tau mai ki uta, ā, ka hoatu he ake ki ngā tāngata i mōhio te tirotiro i te taiao, nē. Nā, ko te maramataka tēnā. Ina mōhio koe ngā, ā, ngā tai o te rangi, tai o te whenua, ngā tai o te moana, Ka mōhio ai e koe me pēhea te pou i tētahi tikanga e ora ai tō whānau, tō hapū, ngā iwi o runga o tērā waka mō te 1,000 tau kei mua i a koe. Tērā te pai o te maramataka. He aha tō tino manako mō te maramataka Māori? Kei te mea, e, tāku e hiahia ana, e, kia tupu mai ā tātou nei mokopuna i runga i te mōhio he ao kē atu anō tō tāua ngā, o ngā tūpuna, he momo whakaaro kei reira, he momo kitenga wā rātou i reira, e, he hōhonu wā rātou nei tirotiro ki te taiao, hōhonu ake ki ngā pūtaiao e akongia ana e tauwi mā ki roto i wā rātou kura. Ko tāku e hiahia, panga atu tērā taha whakaurua mai te ngā mātauranga o ngā tūpuna mō te wā 1000 tau mai i āianei, e mōhio rātou ka hoki anō ki te āhua o te noho o ā tātou tūpuna i ō rātou nei wā. E taku rangatira e Rereata tēnā koe i wēnei maramara pounamu, ā, kāore e kore ka kitea te aonga mai o tēnei kaupapa hei ngā tau e tū mai nei. Kia ora, tēnā koe.